Республикӑра иртнӗ ҫул 42 ҫухрӑм ҫул тунӑ тата ҫӗнетнӗ. Ҫавӑн пекех юсассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. 305 ҫухрӑм ҫинче шӑтӑк-путӑка тирпейленӗ. Ҫак ҫул тӑвас, юсас ӗҫсене пурнӑҫлама 4 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Такӑр та тикӗс ҫул ытларах та ытларах пултӑр тесен кӑҫал та самай тар кӑларма тивӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх 250 ҫухрӑм ҫинче юсав ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗрен 30 ҫухрӑм ҫул хута ямалла. Ҫурт картишӗсем те ҫӗнелмелле кӑҫал. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектпа 47 ҫул ҫинче ӗҫсем ирттерме планлаҫҫӗ. 103 ҫухрӑма йӗркене кӗртме 3 миллиард ытларах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Фото тата видео хатӗрӗсене вырнаҫтарасси те малалла тӑсӑлӗ. Ял тӑрӑхне тикӗссӗн аталантарасси программӑпа 3 вырӑнта 2 ҫухрӑм ытларах ҫул тумалла. Ӑна валли хыснара 21 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кусемсӗр пуҫне ипотекӑпа е тара илнӗ ҫурт проектпа тимлеҫҫӗ республикӑра. Ҫӗнӗ микрорайонсем патне такӑр ҫул сарассине куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Хӗвеллӗ, Ҫӗнӗ хула, университет районсенче ҫак ӗҫсем малалла тӑсӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.